Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi Monirē, 8 nō ʻEperēra, 2019, roto ā teie fārereiraʻa, te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Teie poʻipoʻi, tē ʻō nei ā Hiti FM i te fāriʻiraʻa tō tātou taeaʻe ia Aperahama, tā tātou i mātau mai i roto i te parau nō te maororaʻa, taurumiraʻa. I teie poʻipoʻi te tumu parau huru taʻa ʻē tāna haere mai ra e tuatāpapa ia tātou, paraparau ia tātou, haʻamārama mai ia tātou te huiraʻatira, maoti rā te parau ia nō te tatau. Te reira mau pāpā Aperahama? E, te reira mau. Nā mua roa rā hōroʻa atu e te manaʻo, nā roa teie manaʻo e haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻoe Hiti FM, tae noa atu ia ʻoe Noa. I teie nei fārereiraʻa nō tāua i teie mahana, tae noa atu i te tāvana, i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻo tē riro e faʻatere i teie nei ʻoire nō Punaʻauia nei, e tae noa atu ia tātou e faʻaroʻo mai ra ia Hiti FM. I roto i teie fārereiraʻa nō tātou, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru. Te tatau, tōna te parau haʻafaufaʻahia te hepetoma, mai teie mahana Monirē, haere roa atu i te 14 nō ʻEperēra tā tātou haere atu nei, e tupu te reira i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā. Haʻapāpū mai noa te reira pāpā Aperahama. Te mea hoʻi e tā te manaʻo e haʻamāuruuru maitaʻi ra. Nō te mea i teie mahana, e arataʻihia mai teie parau nō te tatau nei te tino, tō tātou tino nei, i teie nei tāʻatiraʻa tāpai. ʻO tē riro e nāna e arataʻi i te parau nō te tatau teie mahana, e tae noa atu i te 14 nō te ʻāvaʻe, te tāpati i mua ia tātou nei. Nō te mea i roto i teie nei tatauraʻa, ʻua ʻāmui mai te mau feiā atoʻa. Nō Tahiti nei hoʻi, e tae noa atu te mau feiā tei haere atu i te fenua Purutia, ʻo tei hoʻi mai i te tau faʻafaʻaearaʻa i roto i tō tātou fenua nei, tei roto rātou i teie nei tatauraʻa, e faʻanahohia nā roto mai ia Pai, nō teie mahana e matara ē. Nō te mea i roto i teie rahiraʻa, tē vai nei te mau feiā tahito roa, e tē vai atoʻa ra te ui ʻāpī. E 20 mau feiā tatau e vai nei i teie fare pōteʻe e vai nei i te ʻoire nō Faʻaʻā. I roto i teie faʻanahoraʻa tāpai, nō te mea e tāna hiʻoraʻa, te hiʻoraʻa i te feiā ʻāpī, nānāraʻa i te feiā ʻāpī, i roto iho ā te parau nō te tatau, ʻia ʻitehia tō rātou parau, nō teie mau taime i muri nei. E te piti o te hiʻoraʻa, ʻia riro atoʻa teie mau tamariʻi ʻāpī ei monoraʻa nō te feiā tei maoro i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻaore rā, tei roto i te tahi matahiti e paʻari atu ā, roto i te feiā ʻāpī. Terā te fā, nō roto mai i teie taeaʻe ia Pai. Te tahi vāhi faʻahiahia, nō hope noa atu ra te faʻaʻiteʻiteraʻa i te hepetoma nā mua atu, ʻua haʻamata mai te reira mai te 13 nō ʻEperēra e hope i teie mau mahana iho nei. ʻIa, 13 nō Māti, e hope i teie mau mahana iho nei. Pūʻohia mai e teie, e? E, te reira, nō te mea te haereraʻa mai mātou i te ʻāvaʻe Māti ra, ʻua ravehia mai te faʻanahoraʻa, te faʻaʻiteʻiteraʻa e vai ra te fare ʻoire nō Faʻaʻā, nā roto i te tāʻatiraʻa te Peretiteni Fabio. E, tei arataʻi mai i te ʻāmuitahiraʻa Faʻaʻā e te rima veʻaveʻa. Te auraʻa, ʻua tītau mai rā Fabio, tae noa atu ia mātou te feiā taurumi i ʻāmui atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa. E ʻua tae mai i te mahana maʻa nei, te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻōpani. ʻUa faʻaineine mai rā mātou, ʻua tauturu atoʻa mātou i teie nei tāʻatiraʻa Faʻaʻā e te rima veʻaveʻa, tae noa atu i teie nei tōmite e arataʻihia te feiā tatau e Pai. Ā, ʻua tae mai, ʻua rave mai mātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e ʻua tae mai i teie mahana, teie ia mahana e matara ē tō ʻua faʻaʻiteʻiteraʻa ra, te parau nō te tatauraʻa nei i te tino. Terā te mea, nehenehe e pāhono atu i teie taime. ʻUa tupu te tahi fārereiraʻa i roto ia ʻoutou, te tahi ʻāparauraʻa, faʻanahonaho faʻahou nō te hepetoma, e te tumu ia ʻurua e tae mai i te poʻipoʻi, nō te haere mai e haʻamārama mai tō tāua nūnaʻa, i niʻa i teie tāpura ʻohipa e tupu nei. Tae noa atu te parau nō te tatau, tē vai atoʻa ra te parau nō te hōroʻa tiare, tē vai atoʻa ra te parau nō te mau tohi ʻārimaʻi, tē rave ʻāpipiti nei ʻoutou te ʻohipa i te hepetoma tā tātou e haere atu nei. Te reira, māuruuru nō teie uiraʻa tā ʻoe, nō te mea i roto iho ā i te mau putuputuraʻa, e parau mau, e ʻere mea ʻōhie, terā rā te vāhi māuruuruhia nei, ʻua tupu i teie mahana. Nō te mea i roto i teie faʻanahoraʻa, tei tiʻahia mai e Pai, nō roto iho ā te parau nō te tatau, ʻua manaʻo ʻōna, ʻua faʻaoti atoʻa te rahiraʻa o Faʻaʻā e te rima veʻaveʻa, e tāpeʻa mai ia mātou te feiā taurumi atoʻa. Tāpeʻa mai te parau nō te rimaʻī, tāpeʻa mai te parau nō te nanaʻoraʻa nei te ivi, tē vai atoʻa ra i ʻō ra i iho ia mātou, nanaʻoraʻa nei te rāʻau, e tae noa atu i te parau nō te tiare ānei, ʻaore rā rau atu ā te mau mea e vai nei. Tae noa atu e mātou, te mea, mau feiā taurumi, tei tāpeʻa-atoʻa-hia mai nā roto i teie faʻanahoraʻa, e tupu i teie mahana. Terā rā, ʻia ʻite mai tātou e faʻaroʻo mai ra, tae noa atu ia ʻoe iho, i roto i teie faʻanahoraʻa nō teie mahana, maoti rā, mua roa, maoti rā ïa ʻo te feiā tatau ïa, e peretitenihia nei e Pai. 20 mau taʻata tatau tē ʻāmui mai i roto i teie hepetoma haere atu ai. I roto i terā 20, e hia mau taʻata, ʻua parau tāua, ʻua toahia i teie ʻohipa, e hia mau feiā ʻāpī, mea ʻata mau ra. Parau mau, māuruuru nō teie uiraʻa, ʻaita atoʻa au e tuatāpapa roa i te reira vāhi, terā rā, i roto paʻi i te tāuʻaraʻa parau, ʻaita atoʻa i taʻa e hia feiā ʻāpī, e hia feiā tahito. I roto rā i te fā a teie taeaʻe ʻo Pai, tei niʻa iho ā tōna feruriraʻa i te feiā ʻāpī, tei ō mai i roto i te parau nō te tatau. I roto rā tāʻu hiʻoraʻa i ananahi ra, ʻo te mea teie mahana e pāpū roa iāʻu ē, e hia mau taʻata i roto i te feiā tahito, e tae noa atu i te feiā ʻāpī. Nō reira vau i tiʻa mai ai te ʻohipa, nō te mea tē vai ra te tahi mau tāpura ʻohipa, tē vai ra i roto i te ʻoire nō faʻaroʻoraʻa te fare pōteʻe, nō te mea e matara terā faʻaʻiteʻiteraʻa teie mahana, ʻaita e taime tō teie taeaʻe nō te haere mai i roto iā ʻoe Hiti FM, nō te hōroʻa te mau manaʻo, nō te hōroʻa atoʻa te mau ʻohipa e tupu ra. Nā ʻō atu ra vau ʻaita e fifi, tē haere ra vau nō te faʻaʻite, nō te taʻatoʻaraʻa, e ʻere nō te feiā taromino, nō te mea ē, tei roto mātou te parauraʻa, te faʻaturaraʻa, te feiā e arataʻi nei te parau nō te tatau, nā roto mai iā Pai. Roto i te mau huru atoʻa, e parau tāua tā tātou peu, tō tātou hīroʻa tumu, nō te fenua nei, tā tātou taʻere, i teie mahana, rave rahi nō tātou e parau nei ē, ʻua tano tātou i teie mahana te hōroʻa i teie ʻite tō tātou, i roto i te feiā ʻāpī. E aha rā te huru parau nō te feiā ʻāpī i teie mahana, Pāpā Aperahama? Tē ratarata mai ra rātou i teie mau ʻohipa tā tātou e rave nei? I roto i te hiʻoraʻa, tāʻu hiʻoraʻa, ʻoia. Tē vai ra iho ā, e parau ra paʻi ē, tē hiaʻai ra i teie mau faʻanahoraʻa. Tē vai ra iho ā, ʻaita paha, te auraʻa ra, nehenehe e parau ē, mau feiā hoʻi ia terā, ʻaita hoʻi ia rātou i māʻitihia. E au paʻi i roto i te parau nō te ō. Te auraʻa ra, te mau feiā e ʻanaʻanatae mai ra te parau nō te tanu tiare, ʻaore rā te tatau, ʻaore rā nō te rima ʻī ānei, ʻaore rā nō te ʻohipa māro, parauhia i roto i te reo Tahiti e taromi, pēnei aʻe, tē vai ra iho ā terā taura taʻata ānei, ʻaore rā terā mau taʻata e ʻanaʻanatae ra terā mau ʻohipa, e riro hoʻi rātou te ora mai i roto i te faʻanahoraʻa. I roto rā i terā ui tā ʻoe ē, nō teie mau tau i mua nei, nō te mea, te reira atoʻa mātou, nō te mea, hōʻē hiʻoraʻa, i roto ia mātou te feiā taromi, e piti, māua, nā taʻata tahito terā, i roto i te ʻohipa o te taromi tei haere mai. ʻUa hau atu te 20 tiʻahapa matahiti, ʻua 30 te tahi. I roto i te, tei tāpeʻahia mai, i roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa, nō roto i te feiā taromi hoʻi rā, e piti ia nā taʻata ʻāpī. Tē vai ra teie tamahine ʻo Victoria, nō te mea e māmā teie, mea ʻāpī rā ʻōna. E tae noa atu ia Atamu, nō te mea, te hōʻē tino ʻāpī terā. Te reira ia te mea tāʻu e hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi i te tōmite, nō te faʻanahoraʻa i teie faʻaʻiteʻiteraʻa nō teie mahana, te tāpeʻaraʻa mai i terā mau tamariʻi ʻāpī. E riro ē, rātou te mono nō mātou a muri aʻe. Pāpā Aperahama, pēnei aʻe tē vai ra iā ʻoe te pāhonoraʻa, i parau noa hia ana e te tatau, nā tātou teie peu, nā te māʻohi, parau mau ānei? E, te reira hoʻi, teie tatau nō te mea i roto i te tahi hiʻoraʻa, ʻaore rā i roto i te tahi tuatāpaparaʻa, ʻaore rā te tahi parauraʻa. Nō te mea te parau nō tō tātou tatau i te mātāmua ra. Nō te mea i haere mai te reira fenua i tāna tatau. Haere mai te reira fenua i tōna hōhoʻa. Nō te mea i teie mahana, ʻia hiʻohia, ʻua ʻāmui. ʻUa ʻāmui nō te tatau, te tino o te taʻata, ʻaita e taʻa-noa-hia mai terā, nō te fenua Tinitō ānei, ʻaore rā e rau atu ra. E ʻere rā teie manaʻo nō te faʻahaparaʻa. ʻOia. Nō te mea ʻia riro te reira, e tiʻamāraʻa tō te taʻata. Nō te mea hōʻē hiʻoraʻa i roto i tō mātou fenua i te pae Tuhaʻa Pae, tē vai ra hōʻē mea tā mātou i faʻanaho. Nō te mea, roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa, hōʻē taime, roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa, e haere mai nei mātou roto i te fenua nō Tahiti, nō te faʻaʻiteʻite. Tei roto atoʻa mātou i te parauraʻa i te feiā ʻāpī nō te Tuhaʻa Pae iho, mai tā Nuʻuhiva, parauraʻa i te feiā ʻāpī ē, e haere na ʻoe i rāpae, ʻeiaha ʻoe e tatau, mai te peu e tātou, tā tātou ʻāmuiraʻa. ʻEiaha ʻoe e tatau te hōhoʻa o Nuʻuhiva. Vaiiho noa ʻoe nā tō Nuʻuhiva e tatau i tāna hōhoʻa. ʻO ʻoe rā, nō te Tuhaʻa Pae, e tatau ʻoe te hōhoʻa nō te Tuhaʻa Pae. E aha vau e parau ai teie parau? Nō te mea e mūtaʻa ra, ʻia haere na mai te reira, parau tātou, te reira fenua, fenua taʻata i Tahiti nei, ʻua riro te hōhoʻa, te tino tatau, ʻua riro mai te parau o te passeport teie mahana. Terā te tahi hiʻoraʻa, tā te manaʻo hinaʻaro e tātara. Nō te mea terā ia te faʻaʻiteraʻa ē, nō Nuʻuhiva ʻoe, nō te Tuhaʻa Pae ʻoe, nō Raromataʻi ʻoe, ʻaore rā nō Niʻamataʻi, ʻaore rā nō te Tuamotu. Te parau ia nō te tatau, tāʻu i faʻaroʻo. ʻAita rā vau e pāpū maitaʻi ē, te reira mau ānei, terā te tiʻaturi ra vau ē, te reira hoʻi te ʻohipa i tupu i mūtaʻa ra. Te reira tōna tanoraʻa mau, tē vai ra ānei te tahi, parau tāua, tē tupu ra ānei te reira i te tau tō tātou nei, te hōʻē taʻata, ʻua tatauhia ʻōna i te tahi tatau nō te fenua nei, nō Tahiti nei. Tē vai atoʻa ra te tahi tatau i niʻa na nō te fenua Hawaii ānei, Vihi ānei, e Tāpōnē ānei, tē vai ra. I roto i te hiʻoraʻa tē vai ra. Nō te mea, mea rahi te taʻata tāʻu i ʻite, e ʻua tatau rātou i tō rātou tino, te hōhoʻa nō roto iho ā tō rātou fenua. Hōʻē hiʻoraʻa mai tāʻu e parau atu ra. ʻO vau iho teie mahana ʻia ʻite mai ʻoe, teie tatau i ʻō nei, niʻa i tōʻu rima, e tatau teie e hōhoʻa, e parauhia e toʻipoi, e parauhia ʻōna e penu. Nō te mea, i roto i terā taura taʻata tō mātou māmā rūʻau, i raro roa mai, te auraʻa, tō mātou māmā rūʻau, nō roto mai ʻōna terā inu e parauhia ra maupiti. Teie ia hōhoʻa. E terā te vāhi faʻahiahia, ʻia roaʻa paʻi ʻoe te tatau i niʻa i tō ʻoe tino, ʻia taʻa iā ʻoe, e aha te auraʻa nō te mea e tuʻuhia ra i niʻa iā ʻoe, te reira? Te reira. Te auraʻa, ʻeiaha ʻoe e tuʻu noa te hōhoʻa ē, ʻaita ʻoe e taʻa-noa-hia, hōʻē hiʻoraʻa. Mai te peu e nanaʻo vau te hōhoʻa o te fenua Tinitō i niʻa iāʻu, ʻaore rā fenua Tāpōnē ānei, mai te peu e tē vai ra hōʻē tūʻatiraʻa ʻua tano. Mai te peu rā e te tūʻatiraʻa roa, e manaʻo anaʻe vau faufaʻa ʻore. Terā te hiʻoraʻa, e nehenehe e pāhono nei terā uiraʻa tā ʻoe. Terā i niʻa iā ʻoe e penu? Teie e penu, teie nō Maupiti. Nō Mauroa mai? E, nō Mauroa mai. Tūʻatiraʻa tō rātou. E tūʻatiraʻa tō terā motu e niʻa i tōʻu māmā rūʻau. Nō reira vau e nanaʻo ai teie. Te piti o te hiʻoraʻa teie i niʻa i tōʻu ʻōpū. Terā, mai te peu e tē ʻite ra ʻoe. E nehenehe ʻoe e tiʻa i niʻa, e tiʻa i niʻa, maʻa. Terā. Terā. Te reira, te reira. Teie. E toʻipoi teie nō Rurutu. Nō tō mātou fenua. Nō te mea e ʻite ʻoe i niʻa i te vāhi niʻa, te vāhi tāpeʻaraʻa. Tē vai ra te taʻa ʻē ra. Nō reira vau i nanaʻo ai i teie toʻipoi i niʻa iāʻu. Te piti o te hiʻoraʻa tē vai ra i niʻa i tōʻu ʻōpū. Teie, mai te peu e. Tiʻa ʻoe, tiʻa ʻoe nei. Terā. Terā. Haʻanoʻanoʻa ana terā. Terā. Te reira, te reira, te reira. Teie e hōʻē vaʻa. Nō te mea, ʻeiaha e moʻehia e tātou ē, i terā taura, i tō tātou mau metua, ʻua fano rātou i te tahi mau fenua, nā niʻa iho ā te parau nō te vaʻa, mea hoe. Tae noa atu e tē vai ra te mataʻi. Nō te mea, ʻia ʻite mai ʻoe, nō te mea iāʻu iho, ʻua fano atoʻa nā niʻa i te vaʻa parauhia ʻōna faʻaʻite. Nō te haereraʻa i terā motu, e terā motu. Nō te mea, te reira te ʻohipa, ʻua nehenehe vau teie hōʻē vaʻa i niʻa iāʻu, nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻohipa tāʻu i ora mai. Terā te hiʻoraʻa tāʻu e nehenehe e pāhono atu. Māuruuru maitaʻi, Aperahama, nō te mau tātaratararaʻa tā ʻoe i tuʻu mai nei i mua ia tātou, e faʻaʻiteraʻa ē, te nanaʻo, mea te tatau, e tōna hōhoʻa, e auraʻa e tōna tātararaʻa tōna i muri mai, e. Nō reira, tātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, faʻaroʻo mai ra te faʻanahoraʻa i haʻamanaʻoraʻa ia tātou, e ʻo tātou hinaʻaro nei ʻia tatauhia tō tātou tino, tāpapa noa atu i te fare ʻoire nō Faʻaʻā, ʻua haʻamata, e haʻamata te reira i te monirē 8, haere roa atu āfea, nehenehe ānei? Haere roa i te 14. Te auraʻa te tāpati, te tāpati haere mai nei i mua ia tātou, e reira ʻōna e hope. E aha te hora matara e te poʻipoʻi e ʻōpani e te Ā, te poʻipoʻi hoʻi, e matara iho ā ʻōna i roto i te ārea, nā mua atu i te hora 8. Te auraʻa, tē vai ra te tuhaʻa e pure ana i te poʻipoʻi, ʻua tae anaʻe hoʻi terā hora ra, ʻua matara. Tōna auraʻa, mai te peu e hora 7 ʻaore rā, hora 7 i te ʻāfa te pure ra, ʻua matara iho ā ia te reira mau hora atoʻa. Terā, haere roa atu ʻōna i te hera, ʻaita vau e nehenehe e pāhono atu iā ʻoe, nō te mea ʻia tatau-anaʻe-hia nei te tino, mai te peu e parau atu vau e faʻaoti e hora 4, ʻaita ā te hōhoʻa e oti atu ra te tatau, ʻaita e nehenehe e vaiiho faʻahou e ananahi, tōna auraʻa, e tatau haʻapaʻo, haʻapaʻo oti. Terā te mea e nehenehe e pāhono atu. ʻOia. Parau mau roa. Māuruuru maitaʻi Pāpā Aperahama, te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa, tē rave ʻāpipiti nei ʻoutou te ʻohipa, e tae noa atu teie tāʻatiraʻa e arataʻihia ra e Pai. Te reira, te reira. E ani manihini ʻoutou i teie faʻanahoraʻa nō te hepetoma, mai te mea ra ʻua haere roa, 30 ʻoutou mau taʻata tatau. Tatau. E vai nei i teie tuhaʻa nō Faʻaʻā, te fare pōtaʻi. Tārifa, tē vai atoʻa ra te parau nō tārifa? E. Faʻahaʻamanaʻo mai. Nō te mea, i roto i teie tatauraʻa, e te mea tā te manaʻo e haʻamanaʻo atu ia tātou. Mau feiā e faʻaroʻo mai ra, tae noa atu ia tāua i ʻō nei noa. Nō te mea, i roto i teie mahana, e matara. Terā te mau hora. Haere noa mai Faʻaʻā. Tē vai ra te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i ʻō. Tatau, parau nō te tiare, parau nō te rimaʻī, parau nō te noʻanoʻaraʻa i te ivi e te rāʻau, e tae noa atu te parau nō te feiā torōmi. E tae noa atu te fare tā mātou e riro, e ʻere mea moni roa. Haere noa mai, nehenehe hoʻi e ani atu te māʻa tā ʻoe hinaʻaro i taua fare ra, taiʻo noa ʻoe tei roto ʻōna 600 francs, plus le Fanta, 800 ʻaore rā 1000 francs te moni hopeʻa roa. Roto i te vāhi hoʻohoʻoraʻa māʻa nō te ʻimi hoʻi i te mau rāveʻa, nō roto i te ʻāmuitahiraʻa o Faʻaʻā te rima veʻaveʻa. Terā ia te mea, tā te manaʻo e parau ra ia tātou e faʻaroʻo mai ra, e haere mai. Parau nō te tārifa, i ʻō i ʻō e paraparau atu ai. Mea au iho teie mahana, tē vai ra te tiare, manaʻo nā ʻoe te reira atoʻa te vāhi. Ia mātou te feiā torōmi, tē vai atoʻa ra tā mātou tārifa. ʻOia, parau. ʻOia tātou e paraparau ai, e nāhea, te auraʻa ra. Mai te peu e ʻātahi ra ʻoe e tae mai e iāʻu ra, tē vai ra tōna tārifa. Mai te peu e tāpiti faʻahou ra ʻoe ra, ʻohipa vau ia iā ʻoe. Mai te peu e tātoru faʻahou ra, ʻohipa vau atoʻa ia iā ʻoe. Terā te mea e nehenehe e pāhono atu. ʻUa rau te mau faʻanahoraʻa. ʻO faʻatianianiraʻa hoʻi tā tātou ʻohipa. Nō te mea, i roto i tā mātou fā, e ʻere te moni nō nā mua roa. ʻEiaha. Te mea rā e ʻitehia, te mea e hinaʻarohia ra, ʻia ʻitehia tā tātou ʻohipa, e parauhia paʻi i roto i te reo farāni culturel. Terā te mea faufaʻa, e faʻahiʻoraʻa, ʻaore rā, faʻahiʻoraʻa i te mau tamariʻi ʻāpī, e ora nei i tō tātou fenua, tae noa atu, i tae roa mai i teie mahana. Maoti rā, ʻohipa tatau, ʻohipa tanu tiare, ʻohipa rimaʻī, te haʻapiʻiraʻa e mea nā ʻō, mea nā ʻō. E tae noa atu te feiā e nira nei te ʻahu, tē vai atoʻa ra i ʻō. Tae noa atu te feiā e nanaʻo ra i niʻa i te rāʻau, tae noa atu nō te ivi. Terā te tahi haʻamanaʻoraʻa nō teie nei tāʻu parau, nā tātou nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi Pāpā ʻĀperahama nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai ra i mua ia tātou, tō te huiraʻatira, tō Tahiti nei, ʻati aʻe nā poro e hā nō te fenua Tahiti nei. Haʻamanaʻo, tāpapa mai i roto i tō tātou ʻoire nō Faʻaʻā, nō niʻa i te faʻanahoraʻa, tē haʻamata i teie monirē hope i te 14 nō ʻEperēra tā tātou haere atu nei. Nō reira, māuruuru maitaʻi, tō ʻōrua ʻāmuiraʻa mai i tō tātou faʻanahoraʻa, e fārerei ā tātou i mua, te mau mahana i mua, tā tātou haere atu nei, nō niʻa i te mau tumu parau e atu ā. Nō reira, terā iho here mā, māuruuru maitaʻi ʻoutou te faʻaroʻoraʻa mai i tō tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, i teie mau mahana i mua tātou fārerei. Nō reira, pārahi ana, ʻia ora na. ʻIa ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.